Ngauri Mudzimu u khou lamulela nga vhone. Zwino nga hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri sa ḓuvhe ra tshea tshifhinga, nṋe ndi khou tou nyaga u tou ri na tikedze maipfi ane a ri ṱuṱuwedza uri ri tshi yo rabela ri vhe ro lavhelesa kha ipfi ḽa Mudzimu, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ndi ḽone tshithu tshi tshilaho. Hu na mafhungo maṱuku ane nda khou tama ri a vhale hafha ri ambe ri yo dzhena thabeloni, ri ri yo dzhena thabeloni Mudzimu a ḓo ri ranga phanḓa. Hafha buguni yashu ya Vhafilipi ndi ḓo vhala bugu ya Vhafilipi chapter 4, Philippians chapter 4 ndi ḓo vhala verse ndi ḓo vhala verse 6 na 7, verse 6 to 7. Yone i vhalea nga nḓila heyi: ni songo vhilaela tshithu, zwoṱhe zwine na zwi tama ni ḓivhadze Mudzimu nga thabelo na nga u humbela hu re na vhulivhuho, huno mulalo wa Mudzimu u fhiraho u ṱalukanya hoṱhe u vhulungele dzimbiluni dzaṋu na mihumbuloni yaṋu kha Kristo Yesu. Baba wa ḽiṱaḓulu, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, ri livhuwa ipfi heḽi ḽau ḽa maanḓa ḽine Mudzimu na nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, musi ri kha thabelo heyi ya maanḓa i fhulufhedzeaho, Murena khotsi Ramaḓoṱhe, ḽa ri ṱuṱuwedza u rabela ro khwaṱha, ḽa ri ṱuṱuwedza uri Mudzimu a nga ri si nete dzimbiluni dzashu, ḽa ri ṱuṱuwedza uri Mudzimu a ḽiṱaḓulu musi riṋe ri tshi rabela vhone vha na ndavha na riṋe. Yesu Kristo, Mudzimu a ḽiṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri Jehova na nga hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi nga vha ri range phanḓa nga u tou rali dzinani ḽa Yesu uri zwoṱhe zwine ra khou zwi rabela Dzinani ḽa Yesu Kristo, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ri tenda uri nangoho Murena Khotsi Ramaḓoṱhe vhone vha khou ḓi ri itela, ngauri vha Mudzimu nahone vha a fhulufhedzea. Nga Yesu Kristo, vhananga ri na Jehova Murena Mudzimu a tshilaho, ri a vha livhuwa. Amen. Hafha nga hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi musi ro vhala maipfi mapfufhi nga u tou rali, Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou amba zwa uri ndi Mudzimu o no khou amba nga mulomo wa muḓinḓa wawe Paulosi. Paulo u khou amba na tshivhidzo tsha Vhafilipi uri ni songo vhilaela tshithu. Kha ri ḓo ri amen roṱhe. Ni songo vhilaela tshithu. Arali vha nga lavhelesa kha shango ḽine ra khou tshila khaḽo, a zwi na ndavha zwa uri vha nga vha vha mufumakadzi, a zwi na ndavha zwa uri vha nga vha vha munna, vha muṱhannga, vha musidzana, a zwi na ndavha zwa uri vha nga vha vha lushaka-ḓe kana vha mini, vha nga vha vha mukhuwa kana vha mini, mara ri khou tshila kha shango ḽine ḽa vha na dzithaidzo. Kha ri tou rele roṱhe. Hafha ṋamusi kana vha tou dzula kha ḽifhio shango kana vho tou dzula kha ḽifhio kana vha Johannesburg kana vha henefho no pfi ndi kule kule, ndi henefho no pfi ho nakesa tsini na malwanzhe. Kha vha ri ndi vha vhudze, musi muthu a tshi khou tshila kha ḽino shango, a huna, a huna, u funa u vha na thaidzo. Kha ri ḓo lavhelela roṱhe. Thaidzo ndi yone dzine dza ita zwa uri riṋe musi ri tshi khou tshila kha ḽino shango, zwi ri ita uri ri vhe na dzimbilaelo. A ri ndi tshi khou ri ndi konḓa u vha vhudza matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, hu na vhathu vhanzhi vho no khou vhilaela nga vhana vhavho, hu na vhathu vhanzhi vho no khou vhilaela nga vhakalaha vhavho, hu na vhathu vhanzhi vho no khou vhilaela nga zwa masimuni, hu na vhathu vhanzhi vho no khou vhilaela na nga zwa mishumoni yavho, vhaṅwe vha khou tou vhilaela nga matshilo avho vhone vhaṋe. Dzimbilaelo dzo ḓala, ra dzi vhala ri nga si dzi fhedze. Kha ri tou rame roṱhe ngauri musi muthu a tshi khou tshila kha ḽeneḽo shango, ri tshila ri khadzo. Na nṋe ndo rali, hu na zwine nda kha ḓi vhilaela zwone, zwine nda kha ḓi zwi ṱoḓa. Kha ri tou rame roṱhe. Ri vhilaela musi ri tshi ṱoḓa, ri vhilaela musi ri tshi ṱhuphea, ri vhilaela musi ri tshi khou ṱoḓa ṱoḓa. Vha ḓivha, ho ho ḓala dzimbilaelo. Hezwi vhaṅwe vha ita no fhira na dzinḓila musi vha tshi khou ya mahayani, vha wana i tshi tou nga sa mithonga kana kuṱuku uri, oh, he daddy, a tshi khou fhira muthu nga ndavha ya dzithaidzo. Kha ri ḓo rame roṱhe. Mara matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou kha vha ḓo dzhia haya mafhungo, kha ri ḓo dzhia haya mafhungo musi ri tshi khou ya u rabela. Ipfi ḽa Mudzimu nga mulomo wa muḓinḓa wawe wawe Paulosi uri ni songo vhilaela tshithu. Lu nga ngomu hezwi a tshi ri ni songo vhilaela tshithu, hu na zwithu zwinzhi zwine zwa ri vhilaedzisa, hu na zwithu zwinzhi zwine ra vhilaela ro lavhelesa khazwo. Mara Paulosi uri vha songo vhilaela tshithu. Don't worry about things. Vha songo vhilaela tshithu, hu songo vha na tshithu tshine tsha vha ṋea mbilaelo, ngauri hezwo zwoṱhe Ipfi ḽa Mudzimu matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ḽi ri ḓivhadzani Mudzimu nga thabelo. Kha ri ṱorane roṱhe. Vhathu vha ndi pfa ndi tshi fara ha mafhungo oṱhe a nkwama nga mbiluni yanga nda zwi vhona zwori heḽi ḓuvha ḽine ra vha naḽo ḓuvha ḽa ṋamusi, heḽi ḓuvha ḽine ra vha khaḽo ndi ḽone ḓuvha ḽine vha tou bvisa mbilaelo dzavho dzoṱhe vha tou amba vha tshi vhidza Mudzimu, vha tshi vhudza Mudzimu wavho uri ḓivhadzani Mudzimu. Hey, if you got a problem, kha vha ḓivhadze Mudzimu matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. I nga vha problem ya mini, i nga vha ya mini, ya mini, ya mini. Paulosi u ri, Ḓivhadzani Mudzimu nga thabelo. Kha ri tou rame roṱhe. Ḓivhadzani Mudzimu nga thabelo na u humbela hu re na ndivhuwo. Hei, kha ri tou rame roṱhe. Vhathu vha zwino vha khou vhilaela zwone kha musi vhaṅwe vha khou vhilaela uri hune nda dzula hone a hu tou vha na nnḓu yavhuḓi, hune nda khou tshila hone a hu tshilei. Zwino ndi khou ṱoḓa vho zwi no fana na zwa havhaḽa, ndi khou tou ṱoḓa vho arali nda ndi khou tou pfi ṋaṅwaha zwa nga zwa tou rali zwa uri vha songo vhilaela kha vha tou ḓivhadza nga thabelo na nga humbela kha vha humbele hezwo zwine vha khou zwi tama. Ya ri zwoṱhe, kha ri tou ri zwoṱhe vhana vha Mudzimu, kha ri tou ri zwoṱhe vhana, kha ri tou ri zwoṱhe. Ya ri zwoṱhe zwine na zwi tama, a i khou tou ri zwoṱhe kha musi zwoṱhe zwine na zwi tama ni ḓivhadze Mudzimu nga thabelo na nga na humbela uri na na ndivhuwo zwoṱhe zwine na zwi tama. Maḓuvha ona muthu a sa tami tshithu ndi uri vha tshi khou tshila kha ḽino shango vhone vha pfa vha sa tami tshithu. A vha ḓivhi uri vhutshilo vha khou tou a vhu khou tou tshimbila zwa vha khou tou straight zwavhuḓi. Muthu u funa u tama. Nṋe na nṋe ndo rali ndo ndo ima henefho phanḓa hone ndi na zwine nda khou tama ndi ngazwo na ṋamusi ndi khou amba ndi powerful ngo rali ngori Paulo o ṋea phindulo ya uri na nṋe ngori ndi khou tama hu na zwine nda khou tama zwone ndi ḓo zwi humbela ṋamusi. Kha ri ṋamusi. U tou zwi humbela kha thabelo ndo vha humbela na u livhuwa na u livhuwa vha ḓivha uri nga iṅwe nḓila hezwi vha tshi vho humbela zwine vha zwi tama nahone nga vha pfi vha tou humbele vha dovhe vha humbele vha dovhe hezwi vha tshi khou humbela vha livhuwe ndi uri he nga iṅwe nḓila khou amba uri hezwi arali vha tshi khou humbela vha livhuwe ndi uri ndi humbela no livhuwa ngauri mudzimu ya fhulufhedzea ho mudzimu washu ane khou ri ri humbele na nga thabelo na nga u livhuwa u ya zwi ḓivha zwa uri musi riṋe ri tshi humbela tshithu tshine ene muṋe a tama tshi tshi vha hone tshi pfa ro no ḓivha natsho kha ri reme ndoṱhe ndi khou ndi vha vhudze mudzimu a fani na muthu vha nga ḓi humbela khotsi yavho badzhi vha fatsheli ṅwedzi uno songo hola vha nga humbela muzwala wa vha tshi khou tou vhona zwori muthu ndi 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 tendele na munna vha humbela tshithu vha fatsheli no tou ḓa muzwala wanga ndo tou ḓa ndo tshaya no tou ḓa ndi khou tou bva u shumisa tshelede ndi khou tou bva badela dzigoloi dzoṱhe hedzi goloi dzoṱhe ndi khou dzi vhona dzi afha dzi khou bva hey a nga vha vhudza zwithu muthu uri muthu ye ndi ṱahelwa muthu ya shathelwa ndi muthu kha ḽeneḽo shango kha ri ṱolela ndoṱhe mara mudzimu washu ane ra khou rabela ene mudzimu washu hana madekwana hana masiari hana tshilimo hana vhuria nahone hana khalaṅwaha ine ya pfhi heyo ndi ya gomelelo mudzimu washu u dzula u dzula a hone misi yoṱhe uri a ri paulo ngori ipfi ḽa mudzimu ḽi ri riṋe arali ri tshi humbela tshithu ri tshi humbela tshithu tshine ene muṋe a funa tshi tshi vha hone already tshi bva ro no ḓivha natsho Mudzimu ya ḓivha mani wena ndi ngazwo vha tshi pfala a ri kana vha tshi khou vhaisala hezwi vha tshi khou vhaisala riṋe a ri moni moni ri tou vha vhudza uri vhone vha ḓo vhone dzula vho fhola riṋe a ri vha hu na zwiṅwe zwine kha musi zwa khou vha dina ri tou vhudza uri thaidzo yo tandululwa a hu tshena tshithu vhone arali vha tshi khou ṱoḓa tshithu ra ḓo tshi vhona zwori havho hey ri tshi khou tou i vhona nnḓu i khou naka i khou naka nahone vha dzula hone re vha humbela vha tea u humbela nnḓu ri tou vhudza kha vha takale nnḓu yavho i khou ḓa the house is coming tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhone vha tshi humbela Arali Mudzimu a tshi funa tshi tshi vha hone, tshi fa vhona ḓuvha natsho. Ngori ndi ḓo vha i ḓo i ḓo nkombetshedza uri ndi mbo ḓi ndi mbo ḓi pfuka ndi vha vhalele ha mafhungo uri musi ndi tshi ḓo ḓa kha zwiṅwe vha mbo ḓi pfa uri ngoho Mudzimu wa tshina zwine ra khou humbela zwone kha Mudzimu Mudzimu a zwi tumu mangadza. Hangei kha epistole ya John, epistole ya John chapter 1 epistole ya John chapter 5 ya u thoma chapter 5 ndo ndo vhala verse verse 14 to 15 14 to 15 i ri huno arali ri tshi ḓivha zwa huno 14 to 15 na fhulufhelo a si ḽi ḽine ra vha nalo ri na fhulufhelo ri na fhulufhelo ḽine ra vha nalo kha mudzimu na fhulufhelo a si ḽi ḽine ra vha nalo ri fhulufhela ro fhulufhela ene Ri ri, Arali ri tshi humbela tshithu tshine ene a funa tshi tshi vha hone, u a ri pfa. Kha ri ḓo rana ndoṱhe. Arali ri tshi humbela tshithu tshine ene muṋe a funa tshi tshi vha hone, ene muṋe u a ri pfa. Huno arali ri tshi zwi ḓivha zwa uri u a ri pfa, na tshine ra humbela tshone, ri a zwi ḓivha zwa uri ndi tshifa zwe ra humbela ro no vha nazwo kha ri ḓo rame roṱhe kuni arali ni tshi humbela tshithu tshine ene muṋe a funa tshi tshi vha hone already o no ri pfa vhathu vha ri khou rabela masiku matsheloni a tovha ṋamusi ende ri khou rabela zwithu zwine ra tou zwi ḓivha na nga ngomu dzimbiluni dzashu zwori mudzimu u a zwi funa hezwi zwithu ende u ḓo zwi pfa ende musi a tshi zwi pfa tshifa already zwo no ḓi itea ndi nga uri uri vhalwadze vhoṱhe vhane ra khou vha rabela matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vha khou ḓi fhola makhoro oṱhe ane ra khou rabela matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vha khou ḓi vhuya zwoṱhe zwine ra khou ḓi zwi rabela nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi zwi khou ḓi vha na khonadzeo zwoṱhe zwine ra khou zwi tama ndi khou nyaga uri ndi vha vhudze matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri musi riṋe ri tshi balangana ri tshi bva nga muṋango hoyu zwithu zwi ḓovha zwi khou shanduka zwithu zwi ḓovha zwi khou shanduka mahayani ashu zwithu zwi ḓovha zwi khou shanduka mishumoni yashu zwithu zwi ḓovha zwi khou shanduka matshiloni ashu zwithu zwi khou ya shanduka kha vha zwithu zwi khou shanduka zwithu zwi khou shanduka u shanduka zwa shanduka na matshilo na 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 muṱani na na shango zwithu zwi khou shanduka zwi khou shanduka ngori khou rabela we go to pray masiari a khou musi hafha kha petro ya u thoma petro ya u thoma hu na mafhungo ane nda khou thoma nahone vha tshi a dzhia petro ya u thoma chapter chapter 5 chapter 5 verse 7 yone i vhalea nga nḓila heyi Dzimbilaelo dzaṋu dzoṱhe dzi laṱeleni kha ene, ngauri ndi ene ane a ni vhilaelela. Kha ri ḓo rabela roṱhe. Problem dzashu dzoṱhe, zwoṱhe zwine ra vhilaela ngazwo, zwoṱhe zwine zwa vha muhwalo kha riṋe, zwoṱhe zwine ra khou tama zwoṱhe, dzimbilaelo dzashu dzoṱhe dzoṱhe dzi laṱeleni kha ene. Ngauri ndi ene ane a ndi vhilaelela. Nṋe ndi u amba last last week hafha nga Swondaha, vha vho sibeli no khou funza vha tshi khou funza muḓinḓa wa Mudzimu, vhafunzi vha maṱoḓi. Nda ri ḓo vha ri na bakete hafha, na zwino i ḓo vha i hone. A i a i tou vha na musi ya mulindela. Hei bakete ri ḓo i vhea hafha, ri khou tamba dzi problem dzavho dzoṱhe, hedzo dzine vhone vha pfa dzi tshi vha dzi tshi vha dina, hedzo dzine vha khou pfa zwi tshi vha tshi funa zwi tshi vha hone. Vhaṅwe vha na dzi problem dza vhana vha sa khou phasaho zwavhuḓi tshikoloni, vhaṅwe vha na dzi problem dza vhana vha sa khou khophaho zwavhuḓi na vhaṅwe, vhaṅwe vha na dzi problem dza vhana vha sa pfesesi musi vha tshi ambiwa navho, vhaṅwe vha na dzi problem vha shaya milalo muṱani na mivhilini yavho. Hu na dzi problem, ri na dzi problem dzo fhambana fhambananaho dzine na vhone zwithu arali nda nga tori kha vha takuwe kha vha ḓo ri vhudza what is your problem, vha nga amba zwithu zwiṋa zwiraru vha tshi vha ndi na problem heyi, vha vhudze ndi na problem heyi, ndi na problem heyi, ndi na iṅwe ndi heyi. Ndi zwenezwo zwine vha kona u wana vhathu ṋamusi ri tshi ri ri khou dzula ri henefhano Venḓa, ri hanefhano ha Tshivhasa, ra vha wana vho no ima Nigeria, ri hanefhano ha Tshivhasa, ra vha wana vha seli Rhodesia, ri hanefhano ha Tshivhasa, ra wana vho no ima kha maṅwe mashango ḓavha vha tshi khou ṱoḓa thaidzo nga ndavha ya mbilaelo. Vhathu vha sela kone na musi ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri dzimbilaelo dzaṋu dzoṱhe dzoṱhe na aneyo kha vha ḓo ri na aneyo kha vha ḓo ri na aneyo vha dovhe vha ri na yanga kha vha ḓo ri na yanga dzi laṱeleni kha ene. Haleluya my God. Kha ri ḓo ri dzi laṱeleni kha ene, kha vha ḓo i dzhia vha i laṱele kha ene ngauri ndi ene ane a ndi vhilaelela. Hoyu Yesu Kristo a tshi bva ṱaḓulu o tou ḓo ri vhilaele, hezwi a tshi fa thavhani ya tshifhambano u khou tou itela u ri vhilaele. Thaidzo yawe nga vhasikone a i koni nga ma-social worker, a i koni nga mapholisa, a i koni nga mini, a i koni nga zwikwamamutanda, nahone a i koni i kona ene muṋe ndi ene ane a vha vhilaelela. Don't worry about it. Vha songo vhilaela nga problem. Hu na muthu muthihi fhedzi, Yesu Kristo wa Nazareta, u a i kona. Kha ri ḓo ri Kha ri ḓo ri u a i kona. Kha ri ḓo dovha ri ri u a i kona. Dzimbilaelo dzaṋu dzoṱhe dzi laṱeleni kha ene ngauri ndi ene ane a ni vhilaelela. Mafhungo ane nda ḓo vhina ngao ndi Mateo chapter chapter 6 verse 30, 31 to 33. I ri Mateo chapter chapter 6 ndi khou vhina ngaho matsheloni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi musi ri khou ḓi u rabela. Mateo chapter 6 Mateo chapter 6 ndi mafhungo o ḓoweleaho ane ndi a tenda uri haya ndi mafhungo ane Mudzimu vho a amba ngo vhona zwo vhona. Mateo chapter 6 verse 30 31 31 to 33 31 to 33 i ri ndi zwone ndi zwone kha ri ḓo ri ndi zwone ndi zwone ndi zwone ni songo vhilaela uri ni ḓo ḽani ri ḓo ambara ri ḓo ambarani ri ḓo nwani ri ḓo fukani hezwo zwoṱhe zwi londiwa nga vhannḓa ngauri khotsi aṋu wa ṱaḓulu u a zwi ḓivha zwa uri hezwo zwoṱhe ni na mushumo nazwo. Tsha phanḓa, ṱoḓani muvhuso wa Mudzimu na u luga hawe, hezwo zwoṱhe zwi ḓo vha zwine na ingiwa ngazwo. Nṋe ndi ṱoḓa u vha vhudza uri Mudzimu uri ndi zwone, ndi zwone. Ni songo vhilaela uri ri ḓo ḽani, ri ḓo nwani, ri ḓo fukani, ngauri hezwo zwoṱhe zwi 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 ṱoḓwa nga vhannḓa, ngauri vhoiwe Khotsi aṋu wa ṱaḓulu u a zwi ḓivha zwa uri ni na mushumo nazwo. Kha ri ṱanganele roṱhe. Une riṋe ri tsha vhilaela tshithu, a ri ṱwi ri tshi ṱoḓa ṱoḓa ra nga ri sa via vhathu, a ri ṱwi ri tshi ṱoḓa ṱoḓa ra nga ri sa gala tsha vhathu, a ri ṱwi ri tshi mona mona ra nga khamusi ri sa ḓivhi uri zwi wanala gai. Riṋe ri a ḓivha zwa uri hoyu khotsi washu, khotsi ashu wa ṱaḓulu u na ndavha na riṋe, ende na ene u a zwi ḓivha zwa uri hezwo zwoṱhe ri na ndavha nazwo. Songo vhilaela nga rokho, vha songo vhilaela nga tshikete, vha songo vhilaela nga zwienda, hezwo zwoṱhe Mudzimu vha zwi ḓivha zwa uri vhone vha na mushumo nazwo. Riṋe vhana vha Mudzimu ra khou ḓuvha-ḓuvha ngazwo, Mudzimu vhone vhaṋe vha ya ḓivha zwori vha na mushumo nazwo. Vhone vhaṋe vha a ḓivha zwori riṋe ri na mushumo nazwo. Ndi ngazwo vha tshi ri tsha phanḓa tshithu tsha u tou thoma ṱoḓani muvhuso wa Mudzimu na u luga hawe, hezwo zwoṱhe ni ḓo tou ingwa ngazwo. Riṋe riṋe zwa zwino ro rali ra vha ṱhama na Yesu, ra thetshelesa zwine Murena washu wa amba zwone, ra thetshelesa ra tevhela zwenezwo, hezwo zwoṱhe ri ḓo wana zwi khou sokou folowa, zwi ḓo tou tevhela. Kha ri ḓo tou tevhela. Mudzimu ya tevhedza vhani vhone hezwo zwi a tevhela mani. Ro zwi vhona muḓinḓa wa Mudzimu Salomo, Mudzimu a tou ḓa khae a ri Salomo nkhumbele zwine wa funa. Salomo muḓinḓa wa Mudzimu o vha a hone madzanga dzi vha dzi hone, dzigoloi zwa zwi hone, dza dzi hone nnḓu dzo nakaho, ho vha na zwithu zwe a vha tshi nga zwi dzhia kana zwiṅwe zwo tou lweliwa, ho vha na zwithu zwe a vha tshi nga zwi humbela. Mara a ri Jehova ndi khou humbela uri vha tou ṋea vhuṱali uri ndi kone u langa, ndi kone u sa vha lushaka luhulu lungafhana Isiraele. Mudzimu a ri a wo ngo humbela lupfumo, a wo ngo humbela museṱha, a wo ngo humbela na musuku, a wo ngo humbela zwo uri ndi vhaise maswina au, wo humbela vhuṱali. Zwino na zwezwi zwe wa si nkhumbele, kha ri reme roṱhe. Vho ndi vho sala ḓuvha ḽa musi. matshelo na ḓuvha na ṋamusi vha vha vhudza uri hezwi ri tshi khou rabela hedzi prayer request arali vha pfa ri tshi khou rabela edzo prayer request kana ri khou ri kha ri rabele project ya kereke kha vha rabele vho khwaṱha ngori na zwavho hezwo zwine vhone vha khou ṱoḓa zwone vhone vha tshi khou rabela project ya kereke mudzimu khou vhona zwavho hayani kha ri mudzimu khou vhona zwavho ndi khou tea vha sa ḓo rabela prayer request nthihi fhedzi ngori mudzimu a vha mboni na o no vha vhona kale vhone kha vha rabele tshifhana hezwo vha ḓo tea ngazwo kha ri ri salomo o humbela vhuṱali mara pfi na zwoṱhe hezwo zwe wa si nkhumbele zwe zwa maseṱha na masuku na mini na zwoṱhe ndi ḓo tou une ndo humbela ndi zwao nṋe ndi tshi vhala heḽi ipfi ḽa mudzimu ḽi ri a huna tshithu tshavhuḓi fhano shangoni tshe tsha vhonala tshe tsha vha tshi siho muḓini wa salomo arali tshi funa tshigedegede vha ya muḓini wa salomo vha ḓo tshi wana hu tshi funa tshigedegede zwe zwo nakaho kha ḓe zwo nakaho ndi yone khosi ya vhuṱali ye ya vhuya tou bva na mufumakadzi wa mugumoni wa shango wa Sheba hangeini u bva haningei kule kule a bva a tshi khou tou ḓo vhona vhuṱali hawe o ri a tshi swika hoyo mufumakadzi a ri musanda musalomo nṋe zwe nda zwi pfa zwe nda pfa vhathu vha tshi mbudza vha vha khou mbudza ndo ndo tou zwi pfa zwi tou vha zwipiḓa zwa zwino ndi khou vhona zwithu zwo ḓalaho nṋe ndi khou uri nga vhana matshelo ḓuvha ṋamusi vhana vha mudzimu ri khou rabela kha ri ḓivhe zwori zwoṱhe zwine ra khou rabela kha ri ḓivhe zwoṱhe zwine ra khou rabela already mudzimu vha ḓo ri pfa ende musi ri tshi ḓivha zwori mudzimu vha ya ri pfa sifa zwoṱhe zwine ra khou rabela zwone mudzimu vho no ri itela mudzimu washu vha khou ri itela zwoṱhe zwine ra khou zwi amba nga ano matshelo a ḓuvha ṋamusi ndi ngazwo ndi tshi ri vha rabele vho khwaṱha arali vha tshi khou imba vha imbe vho khwaṱha vha tshi khou rabela vha rabele vho khwaṱha vha tshi humbela vha songo humbela vha songo limita vha songo limita vha songo ḓi sa garaṱa yo limita uri i ḓirowa 991,000 hai kha i vulele hoṱhe kha vha vule kha vha humbele vha humbele vha humbele na nnḓu arali vho neta nga tshimbila fhasi vha humbele vhona upstairs Hallelujah, my God. Songo vhilaela tshithu. Zwoṱhe zwine na zwi tama ni ḓivhadze Mudzimu nga thabelo na nga u humbela uri na u livhuwa. Mudzimu kha vha ri fhaṱutshedze. Mudzimu kha vha ri fhaṱutshedze. Kha ri ḓo gonya maṱenda rabela. Baba wa ḽiṱaḓulu dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena wa Yesu Kristo. Jehova Murena Mudzimu a tshilaho ri a vha rabela ri tshi ri yowee Jehova ro pfa ipfi ḽau ḽa maanḓa ḽine ḽa ri ṱuṱuwedza ḽa ri funḓedza ḽa dovha ḽa tou ri khwaṱhisa zwinzhi uri Murena zwoṱhe zwine ra khou zwi rabela Murena Khotsi vhone vha ya ri pfa ngori nḓevhe yavho a i ngo dzinga na tshanḓa tshavho a si tshipfufhi na tsha kona ndamulela Kristo Mudzimu ndi khou tenda zwauri zwoṱhe zwine ra khou zwi bula matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vha yo ri itela ngori vha a fhulufhedzea Murena nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena wa Yesu Kristo zwihuluhulu ri khou tou rabela uri Mudzimu a ḽiṱaḓulu riṋe ri vhana vhavho kha vha ri range nga maanḓa a Muya Mukhethwa uri Mudzimu a ḽiṱaḓulu musi ri tshi khou rabela hafha si nete Mudzimu a ḽiṱaḓulu ṱaḓulu nahone ri si kombane ri si khakhiswe nga tshithu vha ri range phanḓa uri Murena musi ro no vuledza mushumo hoyu zwi sale zwi tshi rendisa zwi tshi khou ḓisa dzina ḽau ḽikhethwa ngauri Murena khotsi Ramaanḓaoṱhe ri a zwi ḓivha zwa uri musi riṋe ri si na vhone riṋe a ri koni u ita tshithu nga Yesu Kristo wa Nazareta Jehova Murena Mudzimu a tshilaho ri a livhuwa amen. A a ndo nga iwe Yesu.